CM ke KHADC ubat ti blue khan haringkat ki MDC bat ki MDC berem kelalek ban jurep ya ke jingking ya kejat ke badan hapok ke snong ti saw kani ke jingking kedai ke belas dang ban pentrei nadu ko por jong ba LG nong se men ba udang long kum UMDC ke nong ston konsensi bat kedai ru ke jingking ke ban penyaso na ke snong ti saw ke snong apa ni nong ston handrai hadu menta kani ke jingking kadang sateng klem dala ban pendap namar ke jingbom yo e kamang tingka ka babiang kumta nak liang jong ke KHADC menta ke kenti ke lamang pisabiang nak benta ke tege jingking hadu arplai lak tingka kenang ban yo sedang pentrei no syat-syat ya ke tege jingking jing kerpat nak liang lokal MDC dia tu sepang ga jing pentrei kam ga jong skim jungi ini ga skim jong ka council hang ni ngedon lang i ex MDC jungi ba LG di ba LG lu macua keluar bidang long MDC tak sedang gani kembok tai de latip i MDC skim jungi long baret imla bapli ban pendap maka kami kawan ni dan rena kata kadau la buat dir mentapat senaga liang di ba kabriang de ba kabriang ru ngila yo ka bahak ke MDC skim de ka kumangalaong ka ban ai ka borok khai ka skim tang ha kani ka project kiwi gisnong kinum yo skim shu de bapli hang tur ila pendap hi nakaliang ke jong i de nakaliang ke CEM fund nakaliang ke jongaro ngala arab lang kani ka senam ka beladap kung makalong menta ka pisa kaladon ka sanction artulailak ban pentrikam ni gani artulailak total tingin sapek nga kerpat mo yai MDC bagi don lang GSE jungi ni mas dang no ekam ban pej balada kadang dunah dia usai pagi saya syong dia pekat ni Pak Gabriel kemudian pendap yang ni gigit tagajing anu di nak kalian konsel kalong ba nin pendap ini namang disutur dengan saudara ni bakadon kajing jong kipat ba nang sok-sok jong ni kathan ki kena school hamtam ki wan school ni ga school nama ki hap ya pelun ni ga tahun baru kawai ban koi ni school den rai da kajing la jong ban pendap ni kajing kin kan harap palat ki kena school hamtam kipat ba jong ni kathan